Good afternoon. Maiv nyunc mbuo haiz nyouh nyei ih hnoi. Yuoqv nyei fai? Hnoi mbuo haiz yuoqv diqv dien nyei lorqc. Maaih dorngx aengx gauh yuoqv mbuo naaiv oc. Nduov, mbuo naaiv mbuo haiz yuoqv haic aqv. Haiz cuotv hanc nyei mv baac maaih dorngx aengx gauh yuoqv, aengx gauh cuotv hanc. Nduov, mbuo se nduov mv ndorqc haaix. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh orqc. Ih hnoi maaih haaix dauh daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix da'yietv nzunc fai yiem go nyei maaih nyei fai? Any first time visitor, guest, return guest? Maaih. O, mbuo ganh yiem biauv mienh mv baac ih hnoi mbuo buangv biauv loh. Mbuo zuqc hnangv nor leiz-baaix oc. Fai ei zueiz mv nangh njiec, ei zueiz mv nangh njiec naaiv, horpc aqv. Naaiv hoc naaiv nziex maaih 140 nyei dorngx mv baac lorqc. Fai yietv zueiz mv njiec, yietv zueiz buangv nor mbuo maaih 135, 140 nyei dorngx. Last week mbuo maaih mbu'ziex orqc? 137. Mv ndaangc maaih dorngx nyei dangh mbuo jiu-baang mienh gox sou jienv ndau deix dangh mienh taux taux nor mbuo daaih zueiz mv ndaangc. Ok, mbuo come forward up front. We still have seat up front. I bung zungv maaih lorqc. Mv bung maaih, bung maaih. Faaux oc, faaux mv dangh oc. Ok. Taux maah, mv dangh maaih yie oc. Meih maiv dorh zueiz, meih zorqv jienv ei, meih ganh zueiz meih ei. Oi, ninh ganh dorh ei daaih zueiz lorqc dauh. Hnangv nyei naaic. Mv dangh maaih ei lorqc, se gorngv meih caux dorh ei duqv. Ok, dangh mbuo jiu-baang mienh gox mienh daaih taux nor mbuox ninh mbuo daaih zueiz ndaangc, mv bung maaih i biei dauh, biaa dauh. Ok, nyei mbuo yietc zungv nzengc nzengc hnyouv daux gaux, mbuo koi leiz-baaix liuz mbuo baaux nzung orqc, mbuo daux nzung mienh mbenc jienv. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh meih oc, bun yie mbuo aengx duqv gapv zunv yietc nzunc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih, yie mbuo yaac fih hnangv, ih zanc fih hnangv, wuov ndaangc hitv fih hnangv. Ziouv aac, meih bun yie mbuo duqv gapv zunv weic zuqc yie mbuo oix ceng Tin-Hungh, duqv gapv zunv weic zuqc yie mbuo oix bun yie mbuo hnyouv haih jorm yiem Ziouv, duqv gapv zunv weic zuqc yie mbuo oix juangc jienv caangh laangh ziex nyungc yaac fih hnangv. Ziouv aac, weic ceng Tin-Hungh yaac fih hnangv, weic bun yie mbuo ganh jorm hnyouv fih hnangv, bun yie mbuo laanh tengx laanh, laanh orn hnyouv laanh fih hnangv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi meih aengx bun yie mbuo maaih biauv laangh nyei yiem. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo juix norm ziouc bun Tin-Hungh tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih nzengc nzengc hnyouv juangc jienv ceng Ziouv. Yie mbuo juix norm ziouc bun Tin-Hungh oc. Yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Ninh gorngv heix nanv jienv norm nanv bungx ndortv hnangv. Baengh orn, baengh orn yaac an taux mbuo yietc zungv muoz-doic orqc. Ih hnoi aengx taux nzunc yie mbuo mienh gox mienh dorh nzung. Mv maaih music. Gan doic hnangv. Ok, mbuo jiez gorn baaux nzung oc, jiez gorn ceng Tin-Hungh hnangv nor, nor mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih ceng Tin-Hungh oc. Mbuo souv jienv ceng Tin-Hungh. Ih hnoi dongh zien mienh baengh orn hnoi, ganh buangh nzengc yietc zungv guonv hnyouv nyei sic, dongh hnyouv liepc fiem, fongc horc hnyouv mbuoqc nzengc Ziouv, longc cing-nzengc hnyouv maiv maaih uix, puix duqv Yesu nyei njang-laangc. Yie oix baac naaiv baengh orn nzung, gengh kuv muangx qiex hnangv lungh zaangc nyei qiex, yiem hnyouv baaux cuotv buoz-kouv qiex dongh dangh baaux, zorqv jienv baaux benx diuh singx nzung. Ih hnoi yie za'gengh dor-ziec, yie oix dor-ziec Ziouv nyei en, weic zuqc Ziouv Giduc korv-lienh hnangv yie. Laengz siec ninh maengc weic njoux yie yiem longx cuotv, leih nduqc coix yiem wuov dauh mienh, nzuonx taux Ziouv Yehowa wuov. O yie Ziouv Yehowa, dongh yiem lungh gu'nguaaic tin-dorngh wuov, tov paaiv Ziouv nyei Singx Lingh daaih caux yie yiem, zaangc yiem yie nyei hnyouv gu'nyuoz, zanc-zanc yiem yaac orn yie hnyouv. Bun yie sienx wuonv yaac maiv haih wuonv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv nzauh gauh haih daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv oix la'ngorngc, maiv gunv Ziouv mborqv njaaux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kaux Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh jorm haic, tov tengx yie sienx duqv henv. Cuotv sic haic mienh yie tov Njoux Ziouv, tengx yie hnyouv henv kaux Ziouv. Maiv gunv mienh gorngv sienx Ziouv nyei mienh kungx ei jienv hngongx nyei jauv, bun yie hiuv dingc Ziouv nyei cong-mengh, yaac hiuv duqv Ziouv nyei jauv. Tov Ziouv tengx mbuo dauh dauh sienx longx, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, mbuo cingx daaih haih yiem naaiv baamh gen, se hnangv deix yiem tin-dorngh. Yesu mengh zoux orn-lorqc nyei gorn, yungz maengc nyei nyuonh, mengh maanc nyei njang, lungh ndiev zoih orn-lorqc jiex nyei sic, Yaac maaih buangh eix, buangh eix meih hnangv. Meih nyei fiem liuz maaih nqoi, haaix dauh jouh meih, meih zien jouh ninh. Haaix dauh lorz meih, meih ceix en bun. Ninh lorz buatc meih ziouc duqv maanc muotc. Yesu, meih zoux maengc nyei njuov. Yie se zuqc gorx yietc liuz oix nyanc. Yesu, meih zoux yungz maengc nyei wuom. Yie se zuqc gorx yietc liuz oix hopv. Maaih gunv yiem haaix yie oix lorz meih, caux meih dongh yiem za'gengh baengh orn. Buatc meih nyei hmien zien zien njien-youh, longx-longx sienx meih cingx daaih maaih fuqv. Yesu, tov meih zanc-zanc dongh yiem, bun meih buonc ziangh hoc dorh baengh orn, zunc cuotv baamh gen zuiz orn nyei hmuangx, bun meih nyei njang ziux jienv maanc mienh. Ok, zueiz duqv oc, laengz zingh mbuo caux jienv souv, laengz zingh. Ziouv Yesu, yie se dorh yie, yie maiv zuqc jouh yie nyei sin. Kaux Ziouv en maiv zuqc dorh fei hnyouv, weic zuqc Ziouv dangh dangh tengx yie. Ziouv Yesu, bun yie duqv baengh orn, weic zuqc zorqv yie zuiz nzauh nzengc. Yie hiuv duqv buangh zuqc haaix nyungc sic, Njoux Ziouv Yesu tengx mbenc sung. Yie hiuv duqv buangh zuqc haaix nyungc sic, Njoux Ziouv Yesu tengx mbenc sung. Njoux Ziouv Yesu, yie se dorh yie. Ninh mingh ndaangc, yie ganh ninh mingh. Ninh ceix en bun yie hingh orv sic, zorqv ziangh maengc nyei njuov bun nyanc. Yie yaac njaaux kouv haic maaih maaiz qaqv, jangx ganh haic maaih maaiz wuom hlo. ziangh hoc dongh fongc horc deix cuotv oc. Fongc horc deix cuotv. Ok, mbuo gapv hnyouv daux gaux fongc horc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ziouv dorh jienv yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, duqv nzuonx taux Ziouv nyei singx dinc, baaux nzung ceng Ziouv, taaih Ziouv. Ih zanc taux mbu'ndongx nyei ziangh hoc yie mbuo oix gapv yie mbuo nyei sin, yie mbuo nyei hnyouv fongc horc bun Ziouv, yaac oix tov Ziouv zipv jienv dongh yie mbuo gapv jienv hnyouv fongc horc bun Ziouv nyei zinh nyaanh. Ziouv aac, longc zoux Ziouv nyei gong, bun Ziouv nyei gong haih nqoi, bun dongh maiv gaengh duqv haiz Ziouv nyei mbuox deix yaac haih duqv haiz, yaac dongh wuov maiv gaengh duqv sienx Ziouv nyei wuov deix yaac bun ninh mbuo mengh baeqc taux Ziouv se benx maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh wuov dauh. Ziouv aac, laengz zingh oc. Ih zanc yie mbuo gapv hnyouv daux gaux fongc horc bun meih, dongh yie mbuo maaih dorh daaih fongc horc bun Ziouv nyei, tov Ziouv zipv jienv longc zoux Ziouv nyei gong. Dongh yie mbuo corc maiv gaengh maaih daaih fongc horc bun Ziouv nyei, tov Ziouv zoix ceix fuqv bun yie mbuo aengx maaih daaih dieh norm leiz-baaix dorh daaih fongc horc bun Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh ih zanc yie mbuo hnangv naaiv daux gaux fongc horc dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Yie tov fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun yie youc baengh orn. Dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv. Yesu bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov koi nqoi hnyouv gaengh kaux Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei maengc, tov Ziouv baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv. Yesu bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Gox zuqc dorngc mv dorngc mv duqv. Nduov aengx tov mbuo aengx jiez sin nzunc, aengx jiez sin nzunc daaih mbuo aengx baaux, baaux nzung aengx souv jienv aengx baaux. Mienh gox, mienh gox mienh baaux nzung naaiv kungx dorngc hnangv oc. Souv mv duqv deix yaac mv benx hnyouv oc. Mbuo souv duqv nyei nor mbuo yaac souv, souv mv duqv mv benx hnyouv. Yietc liuz nyiemc nyei la'bieiv-mbaengx, laaix yie zuiz mbaih zouv i maengx. Ziouv nyei la'nyauv zuqc nzorng, bun buv nziaamv caux wuom hnyouv cuotv, zoux kuv ndiev zorc zuiz nyei baengc. Hingh jiex zuiz yaac njoux ziangh maengc, oix sortv zuiz ziouc zoux kuv sic. Maaih lamh longc yie corc maaih zuiz, oix jorm hnyouv nyei yangh ziepc leiz. maiv haih nzaaux yietc deix zuiz, hnyouv yaac nzaaux nyiemc jienv mv baac kungx Yesu ganh haih tengx duqv. Yie maiv maaih haaix nyungc dorh daaih, kungx kaux Ziouv nzangc jaax nyei en. Tov Yesu tengx yie torngv nyei, tov Ziouv nyei en nziex jienv yie, gan jienv mingh wuov norm wuom-zingh. Ninh nzauh mbuo ziouc maiv zuqc daic. Yie ziangh jienv yiem naaiv baamh gen, oix zanc-zanc yiem Ziouv bingx jienv. Daic ziouc mingh taux Ziouv nza'hmien, laaix zuiz gamh nziex siemv nzuic jienv, mbaih i maengc nyei la'bieiv-mbaengx. Yie bingx jienv yiem Ziouv mbu'ndongx. Naaiv baengh orn oix zanc yiem horpc Ziouv nyei mienh. Ninh ziouc maaih hnyouv hnamv mienh taux daauh. Hnyouv hnamv gan jienv Yehowa nyei sin, yaac naaiv diuh jauv ziux Ziouv nyei en. Mbuo duqv orn-lorqc buangv hnyouv ziouc maaih njien-youh. Hnangv ndiangx-ndiangx nor nyanc buonv ziouc hlo. Mbuo caux norm yietc liuz maaih nqaai maaih nyungc, cuotv biangh biouv ziux ninh nyei ziangh hoc. Orv mienh nyei jauv zungv oix haiz hnangv naaiv nor. Hnangv zuqc mauv zuqc nziaaux buonv cuotv mingh. Hnangv naaiv orv mienh zungv oix buangh zuqc kouv naanc, zuov Ziouv daaih dingc baamh gen nyei zuiz. Orv mienh nyei gong zungv oix ndortv oix mietc nzengc. Hnangv haaix nor zoux ziouc duqv hnangv wuov. Mv baac horpc Ziouv nyei hnyouv zungv maiv hnangv naaiv nor. Ziouv ninh zoux nyei bun maaih leiz zinh. Yie maaih nyei laengz, yie nyei hnyouv Ziouv, yie maaih nyei nyiemc Yesu, yie a'hneiv zunc ninh nyei doz-leiz, bun mienh buatc ninh nyei njang. Kungx maaih Yesu weic duqv laengz zingh nzung nzengc mi'aqv. Nduov laengz zingh nduov norm ziangh hoc maaih gan sin nyei phone, bungx faix nyei, bungx mbuo nyei gan sin nyei phone qiex aiv mingh. Tov mbuo yietc zungv caux jienv zipv mbuo nyei fin-saeng oc. Hello, good afternoon. Baengh orn nyei jiex aanx oc, a'hneiv haic zipv mbuo yietc zungv yiem go yiem fatv bieqc taux Ziouv nyei biauv ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih a'hneiv nyei fai ih hnoi? A'hneiv gorngv Haa^le^lu^yaa ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, dorh ziepc mbuo nyei Ziouv. Ndaangc yie gorngv taux Ging-Sou nyei ziangh hoc, yie mangc gaax dongh hnoi mbuo mingh zoux leiz-baaix wuov dauh young man. Oh, you here? Okay. Naaiv se benx wuov Sen and your girlfriend Amy? May, can you please stand? We want to welcome you here today. Stand, we want to welcome you. Thank you. You may be seated. And I think last week we missed two couples. No, not two people. It's not here, right? Is it your wife wasn't here last week? Yeah, you're here today, right? My sister. Oh, mv baac meih nyei sieqv dorn se gorngv mv duqv daaih oc. Oh, ih hnoi daaih lorqc. Last week wuov nyei aac? Oh, okay. So maaih deix zieqv mv duqv. Now, mbuo zuqc welcome daaih Leanne and Devin. Can you please stand up? We want to welcome you too. Yeah. Thank you. You may be seated. Wuov, Hanh meih daaih nyei fai ih hnoi? Mv buatc. Okay, mv buatc, mv benx hnyouv. Diex norm week. Okay. Longx aqv, laengz zingh Tin-Hungh. Dorh ziepc mbuo nyei Ziouv oc, ih hnoi se benx longx nyei hnoi, kuv hnoi bun mbuo haih duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien ceng Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo laanh laanh. Just be patient for those you not Mien speaking. So just pay attention and watch the screen up there, the English version in there. So mostly I'm going to speak Mien, okay, but translation already follow along. So follow, you should understand. Thank you. Laengz zingh oc. Ih hnoi mbuo nyei, mbuo mangc taux kuv fienx nyei sou, Ging-Sou nyei waac se gorngv taux naaiv, mbuo buatc mv jiex mborqv jienv yiem mv jiex naaiv oc. Hoc dauh gorngv the river of life in heaven, ziangh maengc wuom yiem tin-dorngh. Ih hnoi mbuo mangc taux ziangh maengc wuom yiem tin-dorngh. Mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen mbuo haaix zanc yaac oix zuqc hopv wuom. Wuom naaiv tengx mbuo, se gorngv mbuo sin zaangc mv maaih wuom nor, mbuo ziouc haih ma'longh yaac haih king. Mbuo laanh laanh mienh qiemx zuqc wuom. Yiem naaiv baamh gen Tin-Hungh zeix ziangx bun mbuo hnoi-hnoi maaih wuom hopv, bun mbuo maaih nyanc maaih hopv. Yiem Tin-Hungh nza'hmien, yiem tin-dorngh yaac maaih ziangh maengc nyei wuom. Ziangh maengc nyei wuom se dongh haaix nyungc? Mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih doqc caux jienv mangc oc. Open your Bible, Revelation chapter 22, Lorqc Yaangh Sou 22 zaang, da'1 mingh taux da'5 yiemc, gorngv taux naaiv deix ziangh maengc nyei wuom. Mbuo lomh nzoih gamh hnyouv daux gaux ndaangc oc. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, dorh ziepc Ziouv nyei en, Ziouv za'gengh longx haic bun yie mbuo yiem Ziouv nza'hmien, bun yie mbuo duqv ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih zoux yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie taan Ziouv nyei waac, yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo doqc Ging-Sou nyei waac oc. Fin-mienh aengx bun yie mangc yungz maengc wuov diuh ndaaih, buatc nzang haic hnangv ging-zaanv nor, yiem Tin-Hungh caux ba'gi yungh dorn nyei weic cuotv daaih. Yaac liouc njiec gan zingh nyei domh jauv mbu'ndongx mingh. I bung ndaaih hlen yietc bung maaih zungh yungz maengc biouv nyei ndiangx, yietc hnyangx ziangh 12 torngx. Biouv yietc hlaax yietc torngx. Ndiangx nyei normh yaac weic zorc longx maanc guoqv mienh. Yiem wuov norm zingh maiv maaih zuqc Tin-Hungh zioux nyei haaix nyungc. Tin-Hungh caux ba'gi yungh dorn weic oix yiem zingh gu'nyuoz. Tin-Hungh nyei bou mbuo yaac oix baaix ninh. Ninh mbuo ziouc duqv buatc ninh nyei hmien, yaac maaih ninh nyei mbuox fiev jienv yiem ninh mbuo nyei biorngh. Yiem naaiv jiex maiv maaih lungh muonz zanc, ninh mbuo yaac maiv qiemx zuqc longc dang fai mba'hnoi ziux njang, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh oix zoux ninh mbuo nyei njang. Ninh mbuo yietc liuz duqv zoux hungh gunv taux maanc gouv maanc doic. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo mangc taux jiez gorn waac introduction naaiv oc. Yiem tin-dorngh nyei guoqv, mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx, mbuo maiv zuqc bun nqoi hmuangv doic, nziaaux doic caux hnamv nyei wuov deix. Jangx duqv yiem tin-dorngh guoqv se benx kuh yiem nyei dorngx, weic zuqc yiem wuov maaih nauc nyitc, yiem wuov maaih njien-youh, yiem wuov maaih Tin-Hungh nyei doz, maaih Tin-Hungh nyei waac, maaih orn hnyouv nyei waac yiem tin-dorngh, weic zuqc kuh yiem haic. Yiem naaic maaih yungz maengc nyei wuom, yungz maengc nyei ndoqv, yungz maengc nyei ndaaih, dongh wuom-zingv bun mbuo hopv liuz yietc liuz maiv nqaatv, dongh Saa^maa^lie Jien-Muangz mingh zaangh wuom yiem wuom-kuotv hlen. Yesu taux daaih nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu gorngv, Bun deix wuom yie hopv. Saa^maa^lie gorngv, Meih zungv maaih haaix nyungc ndamv wuom, meih haaix nor haih duqv yungz maengc nyei wuom hopv? Ziouv Yesu gorngv, Yungz maengc nyei wuom se dongh yie aqv. Yungz maengc nyei wuom caux meih gorngv waac naaiv se dongh Yesu Giduc. Yungz maengc nyei wuom se benx ziangh maengc nyei doz oc. Mbuo mangc taux da'yietv ginc gorngv taux yungz maengc nyei wuom, the water of life oc. Ging-Sou mbuox mbuo, jangx mbuo duqv doqc jiex daaih, benx Ging-Sou nyei waac benx gorn-ndoqv, benx gorn-nyuonh, yungz mbuo nyei maengc, yungz mbuo doz. Ziangh maengc wuom se yiem haaix daaih? Ziangh maengc wuom se yiem Ziouv Yesu. Ziangh maengc nyei wuom se yiem wuov tin-dorngh daaih. Ziangh maengc nyei wuom dongh Yesu ganh aqv, bun mienh haih duqv yungz maengc nyei wuom. Ging-Sou porv mengh bun mbuo se dongh naaiv. Da'yietv nyungc, Yesu ganh zoux yungz maengc nyei wuom. Mbuo buatc taux Yo^han ninh duqv buatc taux tin-dorngh. Tin-dorngh nyei weic za'gengh longx haic. Yiem wuov maaih wuom liouc cuotv yiem i bung nyei hungh weic, yiem tin-dorngh, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem Ziouv Yesu nza'hmien maaih naaiv ziangh maengc wuom liouc cuotv daaih. Naaiv diuh wuom se da'nyeic ginc gorngv nzang haic hnangv ging-zaanv wuov nor. Naaiv diuh wuom za'gengh nzang haic hnangv ging-zaanv wuov nor. Mienh muoz-doic, yiem wuov tin-dorngh se maaih wuom, nzang haic nyei wuom, nzueic haic nyei wuom. Mbuo mangc taux ga'ndiev ndoqv, mbuo mangc duqv buatc nzengc. Mv zeiz hnangv wuov maengx Sacramento ndoqv, mingh taux liangv-njoqc nyei mangc njiec mangc mv buatc, maiv maengh nyei, zeiz nyei fai? Guaix tin-dorngh nyei wuom meih taux mangc njiec, nzangc-nzangc da'deiv mangc taux ga'ndiev ndoqv buatc nzengc. Za'gengh nzueic haic. Ging-Sou gorngv hnangv ging-zaanv wuov nor, clear as crystal oc. Mbuo mangc taux za'gengh nzang haic benx yietc diuh wuom, yietc diuh ndoqv yiem Tin-Hungh nza'hmien liouc cuotv daaih oc. Naaiv se da'faam ginc yiem Tin-Hungh caux ba'gi yungh dorn nyei weic cuotv daaih. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh taux Ziouv Yesu yiem ninh hungh weic naaic, Ging-Sou gorngv hungh weic naaic maaih yietc diuh ndoqv yiem i bung liouc cuotv daaih, weic zuqc Tin-Hungh haih bun mbuo dongh naaiv diuh yungz maengc nyei wuom, yungz maengc nyei ndaaih, yungz maengc nyei ndoqv, se yiem Tin-Hungh caux Yesu nyei nza'hmien liouc cuotv daaih oc. Naaiv se benx yiem Laauc Yaangh Sou, dongh nqa'haav laai buonv sou, yaac nqa'haav laai wuov norm zaang oc. Da'nyeic ginc mbuo mangc taux second oc, yungz maengc nyei ndiangx, the tree of life. Mbuo gorngv taux yiem gu'nguaaic tin-dorngh maaih yungz maengc nyei ndiangx. Muangx longx oc. Maaih mienh muoz-doic maaih deix mv bieqc hnyouv gorngv, O, tin-dorngh naaic maaih haaix nyungc? Tin-dorngh naaic hnangv nor? Tin-dorngh se nzueic nyei fai? Mbuo baamh mienh mv maaih dauh mingh duqv taux. Dongh Ziouv Yesu ganh yiem tin-dorngh njiec daaih nyei Ziouv, ninh gorngv yiem tin-dorngh maaih yungz maengc nyei ndiangx. Ziouv Yesu ganh gorngv joux waac. Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo, yiem wuov i bung ndaaih hlen, yietc bung maaih zungh yungz maengc biouv nyei ndiangx. I bung ndaaih hlen fai i bung ndoqv maaih yungz maengc nyei ndiangx yiem wuov. Naaiv se gorngv taux tin-dorngh guoqv oc. Tin-dorngh guoqv maaih yungz maengc nyei ndiangx yiem naaic cuotv daaih, yietc hnyangx ziangh 12 torngx biouv. Yietc hlaax yietc torngx. Mbuo hiuv duqv naaiv baamh gen mbuo zuangx biouv nyei mienh, mbuo hiuv nyei fai? Mbuo grow the gardens, grow the tree. Mbuo hiuv nyei fai yietc hnyangx ziangh mbu'ziex nzunc? Yietc nzunc hnangv, yietc hnyangx ziangh nzunc. Yietc hnyangx ziangh mbu'ziex nzunc? Tin-dorngh guoqv gorngv yietc hnyangx ziangh 12 nzunc. Yietc hlaax yietc nzunc. Ok. Tin-dorngh guoqv za'gengh maaih ndiangx yietc hlaax yietc nzunc. Mbuo maiv zuqc ngorc, maiv zuqc nqaatv yiem tin-dorngh. Mv zeiz hnangv baamh gen yietc hnyangx ziangh nzunc fai i nzunc hnangv. Mv baac yiem tin-dorngh yietc hnyangx ziangh 12 torngx biouv. Mbuo hnamv mangc gaax, tin-dorngh naaic maaih ziangh maengc nyei wuom, maaih ziangh maengc nyei biouv. Liuz da'faam ninh gorngv ndiangx nyei normh yaac weic zorc longx maanc guoqv mienh. The leaf of the tree are for the healing of the nation. Ndiangx-normh zorc maanc fingx mienh, maanc guoqv mienh. Mbuo yiem naaiv baamh gen butv baengc camv haic. Haaix dauh qiemx zuqc lorz ndie nyanc, lorz ndie-miev daaih buov hopv, lorz ndie-miev daaih beu zaux. Yiem tin-dorngh guoqv, Ging-Sou gorngv ninh nyei normh zorc maanc fingx mienh, zorc laanh laanh mienh. Mv norm dorngx naaiv, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo yiem Lorqc Yaangh Sou 21 zaang ninh gorngv, yiem wuov mv maaih yiemv, yiem wuov mv maaih daic, yiem wuov mv maaih nzauh. Weic haaix diuc Ging-Sou gorngv yiem naaic ndiangx-normh zorc maanc fingx mienh? Yie hnamv daaih, yiem wuov mbuo maiv zuqc nzauh, maiv zuqc mun, mv zuqc butv baengc aqv. Ndiangx naaic se beiv taux Ziouv Yesu zoux yungz maengc nyei biouv. Yesu zoux naaiv diuh ndiangx-normh. Yesu zoux yungz maengc nyei wuom. Yiem wuov nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc aqv. Yiem tin-dorngh maaih nzoih nzengc, maiv caa yietc nyungc wuov nyungc. Very complete in heaven. Nyungc-nyungc maaih nzengc aqv, dunh yunh nyei guoqv, dunh yunh nyei dorngx. Hnangv nor mbuo gorngv taux tin-dorngh wuov nyungc. Jiex mingh da'faam ginc, Tin-Hungh ganh zoux njang. God is the light. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh ninh ganh zoux njang, Yesu ganh zoux njang. Da'yietv, yangh naaiv jiex maiv maaih lungh muonz zanc. Heaven, there's no night. Jangx oc. Tin-dorngh mv maaih lungh muonz zanc, kungx njang hnangv. Hnangv mba'hnoi nor ziux jienv, mv maaih lungh muonz zanc mbuo yiem naaiv baamh gen maaih lungh hnoi maaih lungh muonz, mv baac yiem tin-dorngh mv maaih lungh muonz zanc. Jangx jienv oc, Yesu ganh zoux njang. Da'nyeic, maiv qiemx zuqc longc dang fai mba'hnoi ziux njang. Yiem tin-dorngh mbuo mv qiemx zuqc longc dang fai longc mba'hnoi aqv, weic zuqc wuov tin-dorngh Yesu ganh zoux njang wuov nyungc, nyungc-nyungc maaih nzengc. Da'faam, weic zuqc Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei njang. Tin-Hungh ganh zoux ninh mbuo njang yiem wuov tin-dorngh. O mienh muoz-doic aac, gengh haih zuov mv duqv taux norm hnoi aqv. Gengh haiz oix buatc haic norm guoqv, oix buatc haic norm dorngx. Jangx zuqc wuov zanc yiem Janx-Taiv deic-bung, mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung fai Laauh Guoqv deic-bung, haiz mienh gorngv Meiv Guoqv deic-bung naaic kuh yiem haic naaic. Mbuo haiz nyei fai? Maaih mienh gorngv Meiv Guoqv naaic mv duqv mingh, nyanc mienh nyei dorngx naaic. Se gorngv mbuo yie gox deix nor, ninh mbuo dorh mingh dapv jienv ongx aqv naaic. Ninh mbuo gorngv dongh haaix dauh fu'jueiv maiv nangc henv maiv nangc ndin nor, ninh mbuo dorh mingh ipv sui ndaangc. Mv baac maaih mienh maiv sienx wuov deix, ninh mbuo daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung za'gengh benx kuh yiem kuh nyanc nyei guoqv. Zeiz nyei haah? Haaix dauh buatc gorngv ninh mbuo dorh mingh dapv ongx ipv jiex nyei fai? Mbuo yaac maiv buatc, maiv maaih. Haiz gorngv Janx-Yangh Yinh nyanc mienh naaic yaac maiv maaih. Mbuo Esie mienh nor gengh nyanc nyei, mbuo deic-bung nor. Mv baac taux naaiv Meiv Guoqv yie mv haiz jiex gorngv nyanc oc. Weic zuqc mbuo gorngv Meiv Guoqv deic-bung naaiv gengh kuh yiem nyei dorngx, njien-youh nyei dorngx, mv baac mv fungc beiv taux tin-dorngh gaax, mv fungc beiv taux. Mbuo haiz Meiv Guoqv kuh yiem haic aqv. Gorngv kuh yiem nyei dorngx aqv, mv baac tin-dorngh aengx gauh kuh yiem naaiv baeqv gouv cuotv mingh. Gengh kuh yiem haic. Tin-dorngh ninh ga'ndiev ndau longc haaix nyungc dimc daaih? What is the pavement of heaven? What is street? Longc haaix nyungc zoux daaih? Haaix nyungc nor? Mbuo gorngv longc buv. Gaax tin-dorngh nyei jauv ninh gorngv longc jiem ceix faaux daaih nor, gold, the street built by gold. Gaax tin-dorngh longc jauv longc jiem ceix faaux daaih. Mv zeiz hnangv ndau meih mingh yangh natv meih mun gormx fungc aqv. Mv hitv naaiv meih tutv nqoi heh mingh caaiv gaax ndau se mangv. Gengh ka'lorn natv zaux peux nzengc aqv. Mv baac tin-dorngh meih haaix zanc caaiv aac, jorm-jorm namx-namx wuov, mv huv mienh yaac mv namx jiex ndaangc, jangv-jangv horpc kuh yiem nyei dorngx, zuov mv duqv taux norm hnoi aqv oc. Muangx oc. Fourth, mbuo duqv buatc Yesu hmien doix hmien. We will see Jesus face to face. Gaax yiem naaiv baamh gen mbuo mv duqv buatc jiex mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo mv duqv buatc jiex mbuo Tin-Hungh. Taux tin-dorngh mbuo duqv buatc aqv. Hmien doix hmien duqv buatc aqv. Ninh taux daaih gorngv, O, yie hnamv haic nyei sieqv dorn aac nor. Ninh gorngv, O my beloved son and daughter, welcome home nor. Ninh gorngv, Nyei dorn nyei sieqv aac, a'hneiv zipv mbuo nzuonx. Ziouv Yesu ganh zipv mbuo bieqc tin-dorngh guoqv. Kuh yiem haic, mienh muoz-doic aac. Taux wuov zanc mbuo duqv buatc aqv. Ih zanc mbuo mv duqv buatc ninh, mv baac mbuo sienx ninh. Zeiz hnangv. Mbuo zuqc longc nzengc sienx fim, longc nzengc hnyouv, sienx taux mbuo gox mba'biei baeqc, sienx taux mbuo mingh tin-dorngh. Zeiz hnangv. Sienx taux mbuo guei seix norm baamh gen, mbuo nyei lingh wuonh fai mbuo nyei soul duqv bieqc taux tin-dorngh guoqv, duqv buatc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix mbuo daaih, bun mbuo maaih qiex tauv, maaih ziangh maengc ziangh nyei Ziouv Tin-Hungh. Yesu nduqc weic Ziouv hnangv. Ninh gorngv, Dorn aac, sieqv aac, ih hnoi yie zipv meih nzuonx aqv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo maaih lamh hnamv se dongh naaiv aqv. Mv dungx guangc, maiv dungx namx hnyouv. Tin-guoqv za'gengh maaih, tin-dorngh za'gengh zien. Yesu za'gengh zien zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Jangx jienv oc, mv zeiz jaav, benx zien Ziouv. Se gorngv haaix dauh mv laengz ninh, mv nyiemc ninh, taux nqa'haav laai ninh yaac mv nyiemc mbuo. Zanc mbuo nyiemc ninh zoux mbuo nyei Ziouv, taux wuov zanc Yesu nyiemc mbuo zoux ninh nyei fu'jueiv. Zeiz nyei fai? Zeiz gorngv aamen oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo mangc gaax. Nyei phone faix haic mangc mv buatc nzaangc. Tin-Hungh caux ba'gi yungh dorn nyei weic oix yiem zingh gu'nyuoz. Jangx jienv oc. Tin-Hungh nyei bou mbuo yaac oix baaix ninh. Ninh mbuo ziouc duqv buatc ninh nyei hmien, maaih ninh nyei mbuox fiev jienv yiem ninh mbuo nyei biorngh. Ninh mbuo yietc liuz duqv zoux hungh gunv taux maanc gouv maanc doic. Aamen nyei fai? Mbuo yiem tin-dorngh guoqv, mbuo duqv buatc mbuo Tin-Hungh, duqv buatc zien mbuo nyei Ziouv, mbuo Tin-Hungh, dongh wuov zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv aqv. Taux wuov norm hnoi, you will see him face to face. The Lord created you, make you living, make you alive in this world. By the time you depart this world, you will see your real Creator, God. Jesus will hold you and love you like his beloved children. Mienh muoz-doic aac, taux wuov zanc wuov norm hnoi, Ziouv Yesu ganh, dongh zeix mbuo daaih nyei Ziouv nyei Tin-Hungh, ninh zaeng jienv buoz zipv mbuo yiem ninh nza'hmien, za'gengh hnamv haic mbuo. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo maaih domh mienh maaih die maa hnamv mbuo, dorh mbuo, mv baac ninh goux mbuo mv muotv. Taux mbuo buatc mbuo zien zeix mbuo daaih nyei zien Tin-Hungh, dongh lingh wuonh nyei Ziouv, taux wuov norm hnoi mbuo duqv buatc ninh hmien doic hmien aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh zien waac orn taux mbuo yietc zungv laanh laanh oc. Setv mueiz waac oc, conclusion oc, mbuo mangc taux setv mueiz waac. Yiem tin-dorngh guoqv se Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Yesu laengz waac bun sienx Giduc nyei mienh. Yesu mbenc ziangx bun meih duqv njoux. Ih zanc meih hnangv haaix nor dingc hnyouv? Ziouv Yesu nyei za'eix ninh daaih baamh gen oix bun mbuo laanh laanh mienh duqv njoux. Ninh laengz ziangx waac bun mbuo duqv mingh tin-dorngh caux ninh yiem. Ih hnoi mbuo haiz liuz Tin-Hungh nyei kuv fienx, Yesu nyei waac, mbuo dingc hnyouv nyei fai? Maaih haaix dauh dingc hnyouv gan longx Ziouv nyei fai? Dongh maaih haaix dauh mv gaengh duqv zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv maaih nyei fai ih hnoi? If there anyone in here, sitting in here, hear the message, but you haven't have Christ in your heart, would you raise your hand? I want to pray for you. Anyone else here? Don't miss heaven. Don't miss living water. Don't miss Jesus Christ. Dauh dauh duqv zipv nzengc Ziouv oc. Longx haic, laengz zingh mbuo Tin-Hungh, laengz zingh mbuo nyei Ziouv ih hnoi mbuo duqv haiz Ging-Sou nyei waac oc. Yie maaih diuc lengc jeiv nzung gorngv taux ih hnoi zunh doz nyei waac oc. Yie baaux oc. Special song I want to sing for today relate to my message. Tin-dorngh nyei guoqv za'gengh go haic, nqaeqv longx nqaeqv koiv, Yesu ninh ganh zoux njang. Maiv maaih mba'hnoi, maiv maaih a'hneiv, Tin-Hungh ziux njang yiem wuov tin-dorngh. Tin-Hungh ganh zoux yungz maengc nyei wuom, liouh cuotv yiem Ziouv Yesu bun mbuo duqv hopv. Nzaaux nzengc mbuo hnyouv hnangv sorngh nor baeqc, yiem wuov tin-dorngh njien-youh orn-lorqc. Tin-dorngh nyei guoqv maaih yungh-maengh nyei ndiangx, haaix haaix ziangh biouv liangx norm zorc longx maanc mienh. Hnyouv maiv siev, jangx yaac maiv nqaatv, Tin-Hungh ganh oix nziex jienv yie mbuo. Tin-Hungh nyei zingh za'gengh kuh yiem, tin-cai mbiouh mbiouh baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Sienx ninh nyei mienh yiem wuov nauv nyitv, duqv caux Ziouv yiem yietc liuz yietc seix. Laengz zingh oc. Diuh nzung naaiv fiev daaih lauh haic, zanc baaux jiex nyei mv baac benx lengc jeiv nzung oc. Gorngv tin-dorngh gengh maaih hnangv Ging-Sou fiev jienv nor, zien nyei oc. Jiex mingh yie nqa'haav laai, yie daux gaux weic taux mbuo mienh muoz-doic dongh maaih baengc wuov deix. So right now I want to pray for the person who need healing, and especially I want to pray for Sen. You